Үөһээ Бүлүүгэ уоту кытта охсууга хорсун быһыыны көрдөрбүт алын сүһүөх үөрэнээччилэрин чиэстээтилэр сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Бэҕэһээ сарсыарда 11 чаас 18 мүнүүтэҕэ Үөһээ Бүлүүтээҕи 12 нүөмэрдээх баһаарынай чаас сулууспатыгар Орджоникидзе уулусса 11-гэр хаһаайыстыбаннай тутуу умайа турарын туһунан суһал иһитиннэрии киирбитэ. Уот дьиэ хаһаайката тыыл бэтэрээнэ Мария Бетчитова бөҕө муппутуттан, тыал-уот кыымын окко түһэрбититтэн барбыт. Уулуссаттан көрөннөр иккис оскуола төрдүс А кылааһын үөрэнээччилэрэ үс уолаттар бэйэлэрин күүстэринэн чалбахтан уу таһаннар умуруордулар. Бу уот умурулларбатахтара эбитэ буоллар, бу душтан дальше умайан тиийэн дьиэҕэ той чугаһаабыт. Дьиэ умайан алдьархайдаах иэдээн тахсыахтаата. Кырачаан уолаттар хорсун быһыыларын бэлиэтээн Үөһээ Бүлүүтээҕи 12 нүөмэрдээх баһаарынай чаас начальнига, Саха Республикатын быыһыыр сулууспа начальнигын солбуйааччыта, Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин сүрүннүүр специалиһа Марк Трофимович Егоров аатынан иккис нүөмэрдээх сүрүн оскуола төрдүс кылааһын үөрэнээччилэрэ уоту кытта охсуһууга хорсун быһыыларын атын оҕолорго холобур курдук көрдөрөн үөрүүлээх линейкаҕа чиэстээтилэр. Уолаттары тэҥэ махтал сууктарынан кинилэр төрөппүттэрэ кылаастарын салайааччыта наҕараадаланнылар. Муҥкабытын бараҕан баран бэдэрэ бүтэрин хантан баҕар Мусортан иин баһан аҕалан индебит. Һин куттаммыппыт. Улахан этэ душ. Үөһэнэн умайа сырытта. Дьиэ диэки чугаһаабыт этэ, отунан умулларбыт. Быраастыка бүттэрэ, полициялыка бүттэрэ, баһаанардыка бүттэрэ. Бу кыайыны уһансыбыт дьоммутугар кинилэр сүҥкэн кылааттарын иһин үрдүк махтал курдук сыаналанар. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.